Australia song sai hem athengno nitum pia posi protest nangko ache bangke JI Qatar nomination ke jog dam hot ada nitum thaglong bangke apiso men bangke Anjuli Inti Qatar la bangke Karbilo Australia song pen kroine ki posi kroine pulote dage tum Karbia rona teng pulote dage non inti pen Inti Qatar la tumke sivera kur pulote tumke itu maron atang ateng pulote itu mani mateng pulote la bangke kecok cet hektik lo buksi itu lagi jong ni itu men non adin kali hakku pen pulote mithang atung mithang koson lopo mithang akurang bang yongsi ning kecedok doko ning chang doko pine lason kecok cet choklem det pulote haprang atumo teng aprang bang sar tum kecethana teng pulote okipro longke apran endati jorbot titi polam se to marjulo pinier bangke itum theglong bangke joning tikathar alang hema sor bangke ino alang ke 6 dul polam kaninje ver banglo 6 dul alam kaninje nay bang si pinial bangke pini laso 6 dul phan karbia khai phan lengta ki kuri phan karbia khai phan lengta ki kuri phan kabori karbia khai phan ke lang plot pen karbia khai phan ke bathera khala bang karbia lochale asong pen proine pini alang phan itum dimana bangke Karbi customary low tank pen, Karbi traditional village code tank pen, alang pan, prap chin pen engsai pen, alang pan, Karbi pakur pen sitame pasuni, usi nitu malang la traditional code, customary code atum pan nitum chunri dunlo. Ini lason thasi penan tum kanije do, alang pan lagi personal along, lason cijok do nang ne penan kanije do. Kalau so dim lo nitum pudun nitum bangke personal, lada ke personal lama be. Lada bangke Karbi akhai alam sidoko pen Karbi akhai lason jutang lang no Karbi akhai long kewan long bangke la bangke Karbi akhai tum deng nang ne posin tum matin no peni tum pudun pini piposi deng nang ne athe itu makhai ke khai kang kim itu jutang do jupat do aron aniti do laso potsi itum halahai aron aniti ke litum akimi ke ponda akimi ke hormu gali dake mane kapre akhai panen lo kapre akhai panen man mithang Karbi akur pon lo mohala bele mithang title lang bong dachen nun sudet polote ele ke aprange amugle puman hala bange la lason ke Karbi aron long bange chok chide ni pina potsi ke bang jiani lason ke paman long le daje pan non jongsi Karbi lo charle asong tum jongsi dodun clip non jongsi Karbi lo charle asong tum si ing sam dunri pulote ke wang jiani abangke lason ot lang nota aru nang chande ko nang jade ko posi Karbi lo charle asong pen non la nomination ke jog along laso ke thek dun long make ning dup pe me rag me posi tini laso protest kuntum nang ko lasi nang tuma thengno pen tum puding tum bangke prapjin pen lang phan customary low code customary village code la tum pen prapjin pen suspend pc alang phana bangke da non nomination ke jok la so lo long sitame suspended nahi la phan ke cancel nahi pusi nang tum tino pen ake ritum ke non jo ajale punon sita dake lagi nim pina posi Karbi aron doko posi dake Anjuli Inti Qatar pen JI Inti Qatar hala tumang bongsi cerendet pu bange lage chok che thek tik doko posi nitunge donang ko dake a jada lam dan nitunga kapre ke ave ladake nitunge chu aprang entumge kaching sai do lo posi hala sot hot ke ching sai lo posi settle lo masin tu mathalo seta non ga ko theklong li lo theklong pensi la solam klang dat posi mini nitunge protest ko ke wang jiarni ke lason paman long nang ne pu posi nitum pini ke la so protest nang ko aprang ta nitum ke langdun lo lason choki ma posi dodun clip lo sita non bange puthot lason si ke wan non puthot ako la continuously lason ke wan batai la ke wang jiarni paman long le det nei pu posi non election por same nitum la so protest do nang ko dake nitum ge protest bangke dake itum Karbi aron ke da methang kurang bongke cheren long le chedo long le laso ke pachini phan pen sini tunge dake ghonta dui dake arni dui puke nitung pathi gabe sita pini nitum lake first ke awareness ki pi phansi nitum la pini ke protest ke dolo
pini bangke da ke lagi nitu metang sido cholo jungjung metang jungjung ben sido lamding road ke se Lagi lagi on process itu lang tum kaching room adlo pagalang sa kaching room e pan itu chengwai bangke do pomlo round itu cheng but round kwan dong doi nesta round isi kan tum kaching wai bangke do long lo hala so dimang situm lang pemini karbi lo charlia song ke daga bangke karbi lo charlia song ke dage asong kachethak nohok tabe dak mane not bahini interested lo polote hala kachir hala bangke tum lang sai peme pen hala tum han action ya nei pusin tum lang tum thingno pen podong ala luto fatane kang sai sai meke bangke beto beng nang so athela pu dak bangke hampang song tum eng samri hala bangke kudek today damta tumi het same through media pen nang tuma thengno along inglong po ke se general secretary pen abitung atum nal tuma thengno si jai kathar laso kacho matha laso kacho claim aputha bangke alang tumang bong same a comment piar lo laso comment pen si ni tum da lai kadok be theklong men si ni tum ta me laso protest bangke through media long dam chot bang chok chide awareness pi kenang sort pasi laso awareness ki pi ban si pini ni tum laso dharna bangke ni tum do pon